Kwv tij neej tsa, muam phauj yawg laus, ib tsoom niam ib tsoom txiv, ib tsoom muam thiab tej yawm yij sawv daws, yawm ntxawm txiv ntxawm. Kuv yog Yaj Txim na. Thaum ub kuv yeej yuav lub npe Yaj Txim, tab sis hauv ntawv mas kuv ua Yaj Txim, sau sau ntawv npog ces Yaj Txim. Thov ua nej sawv daws tsaug uas nej tau pom paj mim cov duab ntawd yog ib qho chaw kho siab thiab uas thwj raws li sawv daws tuaj lub sij hawm ntawd na. Kuv yuav piav me ntsis nej txog lub sij hawm, txog lub ntawd tab sis kuv ua ntej no kuv ho piav ib qho me me ua ntej tshaj plaws na. Kuv tuaj Looj Ceeb tuaj rau Noom Khais, yog kuv tuaj ua lub xyoo Noom Khais hnub vas thij 13 xyoo 1977, thiab ua tau lub xyoo Noom Khais, ces kuv tau txawj ncav ua Hmoob lawv mus nyob nrad ib yog Zoov Txheb Yaj lawv pab, lawv muab 250 leej, nws thiaj li cov me nyuam lub xib. Hnub vas thij 18 lub xya li, lub sib hlis ntuj ntawd, kuv thiaj coj uas Paj Nus tsev neeg thiab uas Nom Suav thiab pab mas li 500 leej cov neeg nyob diav Raj Moob na. Ces kuv ua ntiav tab xi rau lawv mas coob xu li na, tsis muaj 50 lub tab xi. Kuv yog tus caij lub xu thaib, tab sis no kuv yog tus caij lub xu thaib. Ces uas kuv caij lub xu thaib kuv thiaj pom Paj Mim thiab uas nws niam na, tseem tab tom mus nqes zaum tsev los ces kuv tias neb mus tias mus los ces mus na, tab sis lub no kuv tes os. Ces nkawd thiaj los peb thiaj mus nrad. Ces thiaj muaj li txij hnub no kuv kuj los caj hais rau Zoov Txheb ces kuv kuj mus hais rau uas tswv daus Khoj Phua, ces kuv kuj coj tswv daus Khoj Phua tuaj tim Thaib teb tib hnub Zoov Txheb lawv tuaj thiab. Tab sis kuv tsis muab tswv daus lawv tsev neeg tso tom xum ntawd vim tias lawv yog ib tsev neeg nom tswv es kuv ntiav tab xi ntawm uas khaib uas tsis ntawm lub zos uas lub daj ntawd na, ces tab sis ntsia lub ntawd ces pais xa lawv los tom uas thaj tsam siv tom uas kuv los. Qhov uas lub xum Vib Nais na, lub xum Noom Khais, ces pab lub xum Vib Nais yog, tab sis lub xum Vib Nais yog kuv yog tus ua thiab. Hnub uas yuav ua no yog hnub uas txij uas hnub uas thib 17 lub uas rau hli ntuj, hnub no hnub Tuesday na, ces nws puas Vaj Pov tawm teb chaws Nplog lawm, teb chaws Thaib lawm. Ces txij thaum ntawd ces cov Thaib pheej hais rau cov Hmoob hais tias cov coj loj coj hau na, nej yuav tsum mus nrhiav ib qho chaw siab. Ces cov Thaib kuj muab uas nyob helicopter rau uas cov Hmoob lawv mus xyuas teb chaws. Ces lawv mus xyuas ob zaug peb zaug tsis tau lais ngas rau kab xoo mab Thaib paub li. Ces hnub uas thib 25 lub cuaj hli ntuj, ces lawv twb muab Paj Xu los nyob ntawm lub caj lawj hotel uas kuv pw na. Ces lawv tuaj ua Paj Xu ntawd, ces kuv yog ib tug pw nyob hauv thiab tau nrog lawv Paj Xu thiab cov uas nyob ntawm ua rau kuv thiab Zes thiab Xeem, tus uas nab uas Thaib uas Paj Xas Xam Phas thiab ua qauj na, ces peb sawv daws nyob hauv. Ces qhov thib peb, yog lub sij hawm tuaj rau teb chaws no na, tuaj rau teb chaws no ces ntshe lawv puas yeej kom xav kom kuv tuaj ntxov na. Lub xya hli ntuj tas lawv twb kom kuv tuaj tab sis kuv tias tsis tuaj, kuv hauj lwm tsis tiav tsis tuaj li. Ces ntshe li ua li cas tsis tau ces ntshe thiaj li kom kuv mus coj ib tug neeg tuaj. Ces kuv kuj coj Yaj Daus na, thab viv coj Yaj Daus. Ces nws mus txog Npam Koj ces nws ua mus tsis tau, nws siv nws passport xauj tuav na. Ces tas ntawd ces nws rov qab los tsis tau los tseem nyob Npam Koj, ces ntshe li koj mus coj ib tug, ces tus thib ob kuv tsis coj Muas Liab tuaj. Ces Muas Liab tuaj li ua li xyov li wb hais, ces Muas Liab tau tuaj txog teb chaws no. Muas Liab mus nrog nais phoo sib tham ces yeej tsis tau dab tsi. Ces qhov no qhov kuv piav rau nej hais tias qhov kuv ua rau nej mas yog muaj peb qhov no xwb. Dua li mas muaj ntau yam, muaj ntau yam na. Kuv tsis hais rau nej, tej ib pliag no poj niam yuav hais ob peb lo lus tab sis ob peb lo lus xwb. Ua nej sawv daws tsaug thiab thov txim na. Yaj Txhim mas nws xav piav me me, Paj Mim ua lub nyaj no, Paj Mim caw Yaj Txhim tuaj hais ob peb lo lus rau nej ua xav tus yam tias nej nyob Vib Nais nej nco txog, Vib Nais yog ib qhov chaw nej tshua nej nco. Tab sis Yaj Txhim muab ob peb lo tham rau nej no mas vim tias nws xav share rau nej tab sis txoj hmoov tsis muaj, nws sav ib ob npaj no nws hais lus qeeb thiab tsis nco qab tom ntej tom qab nws hais lus ua paj paws tab sis tsuas yog xav nug rau nej hais tias nej sawv daws hnub no lub nyaj nco txog Vib Nais, nej tshua Vib Nais nco Vib Nais tab sis nej cov nyob hauv no tsawg leej tau nyob Vib Nais thiab nej paub hais tias cas lub xeem Vib Nais no thiaj kaj khwb thiab leej twg tsim rau nej nyob. Nej muaj puas tsawg leej paub hais tias ua cas lub xeem Vib Nais no thiaj ua ib qho chaw tshua rau nej nyob es uas lom zem. Es txog hnub no sawv daws rov qab tuaj reunion no lom zem no, nej tus hlub lawm los nej, tus sib tau los kuj muaj, tus tsis sib tau los kuj muaj no, ua nej puas paub tias tus tsim lub Vib Nais rau nej yog leej twg? Nws xav share rau nej no, nws nug nej tias nej puas tsawg leej tuaj no, paub hais tias lub xeem Vib Nais no vim cas thiaj muaj qhov tshwm sim. Ua nej puas tsawg leej pom, nej tuaj nyob no nej muaj puas tsawg leej paub, es nej tsa tes thiab es nej muaj question dab tsi nej ho nug thiab, es mam li a thib pais tias cas lub xeem Vib Nais no thiaj kaj khwb, es nej thiaj tau mus nyob ua lom zem npau taws li ntawd, yog leej twg muab rau nej nyob thiab vim cas nws thiaj tshwm sim rau nej os, tau ua ib qho uas thiaj li nco zoo tshaj thiab lom zem tshaj peb lub neej uas peb nyob Nplog teb lawm thiab no na. Es uas kuv nug no yog nej tus twg muaj dab tsi los nej ho nug. Ntau yam Yaj Txhim tau ua rau nej. Ib tshaj plaws ces nws hais tias lub xeem Noom Khais nws yog tus tsim muaj tseeb. Vim tias lub caij peb tawg tsov tawg rog no, peb hla dej tuaj rau tim sab Thaib no, vim ua cas lub xeem Noom Khais thiaj kaj khwb nej tsis muaj leej twg paub li. Thaum peb ho tuaj nyob txhij lawm lub xeem Noom Khais no ho phwj yaws lawm, tsis muaj chaw rau sawv daws nyob, sawv daws noj sawv daws haus lawm. Lawv hais tias yog nej ces muaj ib co xa tawm nej ces Thaib thiaj li qiv lub xeem Nab Phoos no peb mus nyob. Lub xeem Nab Phoos no mas yog lub caij thab ham uas lawv yug, lawv training thab ham thiab uas mus fwv thab ham. Ces lawv thiaj xa peb cov pheej nyob tom xeem Noom Khais ib co mus nyob rau tom xeem Nab Phoos. Ces thaum peb mus coob toj coob lawm, ces lub xeem Nab Phoos no, lub camp Nab Phoos no puv lawm ces lawv hais tias peb yuav rov qab yuav peb lub camp no rov qab los mus train peb cov thab ham ces yuav kom nej cov Hmoob tawm hauv lub camp no mus nyob rau lwm qhov. Ces yog no peb yuav mus rau qhov twg? Ces cov nom cov tswv coob leej ntau tus kuj tsis paub tias leej twg na. Ces yuav tau li tej dej num no peb tau mus nyob thiab tau lom zem thiab tau mus nkaum. Yog no lub xeem Nab Phoos, lub camp Nab Phoos no kuj puv thiab phwj lawm. Ces yog no yuav kom cov Hmoob tawm qhov no mus rau lwm qhov no ua yog mus rau qhov twg? Ces cov nom cov tswv thiab nyob li thaj nws kuj nws lo lus nws hais cia mas nws hais tias kuv mas kuv nrog nom tswv Thaib thiab Amelikas tham lawm, xus Thaib peb kuv yuav coj peb cov Hmoob mus nyob rau pog pem me hoo txhom. Ces Yaj Txhim tias yog no mas deb dhau lawm, yog peb cov Hmoob khiav mus txog pog tod no ces tej zaum Thaib twb muab pub mus txog tom ub tom no mus txog pem ces deb dhau nws twb mus tuag tab txom nyem tag lawm. Ces Yaj Txhim thiaj toj xub Amelikas hais tias li cas los xij peem nej yuav tsum tau pab peb. Ces lawv thiaj tias yog no koj yuav kom peb ua li cas no ces lawv thiaj muab ib lub helicopter tas nws piav, nws piav mas piav paj paws tsis nco qab lawm. Ces thiaj mus nrhiav tau qhov av ntawd ces thiaj taw tes kuv yuav qhov av no, qhov no yog qhov kuv yuav kom build lub camp lub xum rau peb cov neeg los nyob, yog nej muab peb cov tawm hauv Nab Phoos thiab Noom Khais no ces lub no yog lub kuv toob kas qhov av no no ces los tub npam Thaib thiab Amelikas thiaj tias ok. Yog li ntawd no ces ua li ntawd tab sis ua cov nyiaj coj los mus ua lub xum no nyob qhov twg? Ces Washington DC thiab Yaj Txhim thiab Jerry lawv deal rau Washington DC ces lawv tias ok, 25 lab dollar. on its way tuaj rau pem, yuav muab nej, yuav peb kom tau lub xoom Vib Lais no sai li sai tau, muab nej cov Hmoob nyob Nab Hoos no tshem tawm mus nyob thiab Noom Khais tshem tawm los mus nyob no ces Yaj Txhis thiaj li ho npaj li ntawd. Ces uas Yaj Txhis ua me me tshwm sim no rau nej ces muab pub tau rau nej nyob lom zem npau taws, tab sis tej zaum nej kuj tsis tau paub tias yog leej twg tsim no, nws tsuas yog xav share me no rau nej paub xwb. Es zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug. Nej ho tus twg muaj qhuav tsis cam dab tsi nej xav paub tias lub xoom Noom Khais thiab lub xoom Vib Lais no yog Yaj Txhis tsim no los nej ho nug ntxiv tias li cas thiaj tsim tau thiab koj khwb no nej tsis muaj dab tsi nej ho tsis mloog los tsuas los share me rau nej no xwb. Lus no ntau yam kuj xav piav rau nej tab sis nws muaj mob ntsis ces nws kuj hais lus tom ntej tom qab tab sis thov txim nej sawv daws zam lub txim pub rau nws thiab. Ua ntxawm Thaij tsaug, ua Paj Miv ua koj tsaug, koj tseem caw aib tuaj hais ob peb lo lus rau nej mloog thiab. Kuv thov txim thiab kuv ho los ntxiv ob peb lo ntxiv rau nws. Muaj ntau yam nws kuj yuav piav nej tab sis tej zaum kuv tsis pub nws piav thiab wb tham li no xwb. Es zoo siab rau nej cov muaj ID nyob rau lub xoom Vib Lais es noj qab nyob zoo rau nej sawv daws thiab nej ho rov qab tuaj sib ntsib hnub no thiab nej puas cim xeeb tau nej lawm thiab. Ho wb mas wb lub ID no mas yog 60 tawm rau yav los tsis yog 75 thiab os ces Vib Lais na. Es ua nej sawv daws tsaug thiab lub xoom Vib Lais tau xwb yog tim tsis tau nyob wb tsis tau nyob. Es hais rau nej li no xwb, kuv xav tias nej puas tus caum tus nej tsis paub tias li cas lub xoom Vib Lais nws li lub camp no thiaj li kawj khwb no na. Ces txog hnub no los nej tsis tau paub thiaj lam los ntxiv los no rau nej xwb.